Bob nos oedda'n just gorfod yn gwely a oedda'n just hel meddyliau. Fel fysa mam i blentyn. Oedda'n crio lot. Peth sy'n bygio fo ydy fod pob yn steri ar efo. Mae'n neud o'n teimlo'n anghyffyrddus lle. Tewa 8 oed ydi o. Dyna efo'n gorau teimlo fel la. Just before Christmas, he went in and we was rushed in for MRI scan and they found tumours on his brain. Dwi'n weld o'n ofnadwy o scary cos tyda ni'n gwybod beth sy'n ddigwydd. Oh, Karen, don't do that, son. Mae'n hyperactive, diolch yn cysgu nos. Da ni'n gorau gwachad, sa fo'n bangio i ben rwla. Sa'n mynd job just sbyty gwynedd, sa ni'n gorau mynd i sbyty gwynedd a wedyn fflio wedyn i eld y head. Am poeni, efo plant newydd, di pobl am fwlio fo. Lle fyd da ni'n byw, di plant yn tueddu ddim i cymryd ato fo lle. Iawn, shush rwan, dos Ofn Koren, please. Mae'n ffang na. Oi, iawn, hide one, please. Maen nhw yn siarad am roed operation a codi'r eyelid i fyny. Dwi yn gweld yn anodd de, mae rai fi ddeud, dwi yn stryglo. Swn i'n lyfio, swn i'n dod ato fi a dweud fod nhw wedi ffindio cure i NF1. Dyna sa dream come true fi.